21 гарадскі конкурс «Залаты пеўнік», які праводзіцца сярод дзяцей малодшага школьнага ўзросту, на гэты раз аб'яднаў каля 200 юных спевакоў і танцораў. Удзельнікі прадставілі свае лепшыя вакальныя і харэаграфічныя нумары ў намінацыях сольны спеў, дуэт, трыа, вакальны ансамбль і харэаграфія. У фінал выйшлі, вядома, лепшыя з лепшых. Самая большая цель нашего мероприятия в целом – это создать условия для того, чтобы дети могли развивать свои творческие способности. Кто-то хочет петь, кто-то хочет танцевать. Ради бога, приходите, участвуйте, готовьтесь. Мы рады вас видеть. И самое большое удовольствие, которое получают организаторы и члены жюри, сидящие на нашем конкурсе, когда они открывают новые имена, когда открываются новые коллективы. Всегда приятно видеть на сцене нового талантливого ребенка в нашем городе. Конкурс «Залаты пеўнік» – гэта сапраўдны букет талентаў. Нягледзячы на юны ўзрост, удзельнікі, яркія і цікавыя, паводзяць сябе на сцэне як прафесійныя артысты. Мы по улице шагали, и оркестр группу слыхали. Все сбежались с разных мест, чтобы услышать тот оркестр. Главное верить в то, что такие дети, которые сегодня участвуют в таких конкурсах, как «Золотой петушок», завтра будут блистать на сценах нашей родной республики. А сегодня они маленькими приходят, наверное, на правильный путь и делают первые шаги. Для адных конкурс гэта магчымасць праявіць сябе, паказаць свае здольнасці. Для іншых яшчэ адзін этап да творчай вяршыні. Я занимаюсь с 4 лет вокалом, хожу на рисование. Также мне очень хочется в этом конкурсе поучаствовать. Для меня большая честь быть представителем своей школы. И, конечно же, как все, я очень хочу победить. Я занимаюсь греко-римской борьбой и пением. Для меня самое главное в этом конкурсе не победа, а участие. Кожны такі фінальны канцэрт гэта вынік велізарнай сумеснай працы дзяцей, педагогаў і бацькоў. І асабліва гэта нялёгкая работа для журы, бо часам вельмі складана выбраць лепшага. Мы смотрим целостность номера, чтобы номер был и ярк, и динамичен, и был хороший вокал, то есть был чистое исполнение. Это такой комплекс всяких составляющих. Для фіналістаў конкурсу дзіцячай творчасці «Залаты пеўнік» удзел у гэтым музычным выпрабаванні толькі пачатак. Становячыся больш вопытнымі, удасканальваючы сваё майстэрства, яны атрымліваюць магчымасць удзельнічаць у іншых, не менш цікавых праектах. Уладзіслаў Шарэйка, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».